Kui sa vaatad mind täna, siis näed inimest, kes seisab püsti. Aga sa ei näe neid öid, kus ma istusin põrandal ja palusin, et valu lõpeks. Sa ei näe neid hommikuid, kus ma ärkasin ja vihkasin oma peegelpilti. Sa näed tulemust, mitte seda. Kasvasin üles teadmisega, et ma pole piisav. Iga sõna, mis mulle öeldi, vajus sügavamale kui ükski rusikas. Kodus ei olnud rahu, seal oli karjumine, seal olid pauguga suletud uksed. Seal olid inimesed, kes pidid teineteist armastama, aga oskasid ainult haiget teha. Kui ema ja isa lahku läksid, ei lagunenud ainult perekond, midagi minus murdus samuti. Ema leidis uue elu, mina jäin üksi oma küsimustega. Vennad läksid oma teed, vanem vend ei tee enam tundmagi. Hoiab perest eemale, nagu poleks meid kunagi olnud. Vendadest jäi alles vaid üks. Isa pühendas kogu oma elu tööle, meid nagu polnudki olemas. Täna üritab ta korvata kõike, mida lapsepõlves anda ei suutnud. Armastust, hoolt, aega, aga mõni nälg jääb inimesesse kogu eluks. Ma põgenesin kodust, linnast, mälestustest. Arvasin, et kaubus ravib, ei ravi. Sest ükskõik kuhu sa lähed, võtad iseenda alati kaasa. Siis leidsin inimesed, kes olid sama katki kui mina. Pudelid laual, valed naeratused, ööd, mida hommikul ei mäletanud. Alkohol valetas mulle, et kõik saab korda. Narkootikumid lubasid vaikust. Nad võtsid valu ära, aga ainult korraks. Ja iga kord, kui mõju kadus, olin ma veel rohkem katki kui enne. Ühel päeval vaatasin peeglisse, ei tundnud ennast enam ära. See oli hetk, kus pidin valima, kas suren aeglaselt edasi või hakkan võitlema. Mind ei päästnud lootus, mind päästis viha. Viha kõige vastu, mis oli üritanud mind hävitada. Ma olen põlenud tules, kus enamus oleks tuhaks saanud. Ma olen kõndinud läbi pimeduse, kus isegi vari jättis mu maha. Nad ootasid minu kukkumist, aga ma jäin ellu ja siis tuli armastus. Vähemalt ma arvasin nii. Alguses olid lubadused, siis tulid käsud. Alguses olid kallistused, siis tulid ähvardused. Ta murdis mind aeglaselt, mitte ühe päevaga, mitte ühe löögiga. Sõna järel, vale järel, kuni ma enam ei teadnud, kes ma olen. Täna istub see mees vanglas, see sama mees, kes mind peksis, kes mind alandas, kes pani mind uskuma, et ma pole midagi väärt. Aga mina ei ole siiani vaba, sest mõni inimene lahkub sinu elust, aga jätab oma hääle sinu pähe. Mõni vangla ei ole seinte vahel, mõni vangla elab inimese sees. Aastaid süüdistasin ennast, mõtlesin, et äkki olengi liiga katkine, liiga raske armastada. Täna tean paremini, tema vägivald ei olnud minu süü. Tema julmus ei olnud minu süü. Tema valikud ei olnud minu süü. Ja ma ei kanna enam tema häbi. Kõige rohkem tegid haiget sõbrad, kellele usaldasin oma saladuse, kelle kõrval nutsin, kelle eest oleksin ise tulle jooksnud. Naeratasid näkku ja lõid selga, tõstsid klaasi koos minuga, aga lootsid salamisi, et ma ei tõuse enam kunagi. Aga siin ma olen endiselt püsti. Armilin, katkin, väsinud aga püsti. Kui palju peab inimene kannatama, et mõista oma väärtust? Ma ei tea, aga ma tean üht. Kõik, mis üritas mind hävitada, eitas lõpuks inimese, kes ma täna olen. Ja sellest piisab.